Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel, ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba bai nivel pa. Tardi oyentenan, bon tardi tur ku ta sigui nos tur kaminda for di Boneiru, Kòrsou, Aruba, islanan ariba, Hulanda i tur otra plataformanan ku nos ta riba dje. Awe tardi nos ta e bek ku un programa Nos Bèrdat. E programa Nos Bèrdat ta e programa ku a keda konsistentemente pa e último añanan, pa mas ku sinku aña nos ta nos ta papiando, splikando asuntu di Boneiru konstantemente i sigur e último añanan ku tur situashonnan ku nos no tabata na Boneiru, nos a keda ku e programa pa sigui informá i konsientisá. Esei ta meta di nos programa, esei ta e obhetivo prinsipal pa informá i konsientisá. Dikon? Pasobra informashon ta hasi un hende dun'é forsa, dun'é forsa, forsa pa por pensa pa su mes, analisá asuntunan su mes i tambe bin ku ideanan, ku solushonnan, ku pensamentunan riba asuntunan ku normalmente hopi bia nos a kustumá di laga nan den man di lidernan, lidernan di nos isla ku tabata lidernan, no ta yama lidernan polítiko prinsipalmente, lidernan polítiko tabata esunnan ku a hiba e isla den direkshon ku nos ta awe sintá. Awe ta diesun di ougùstùs. Nos a haña nos awe, nos mester ta trobe un atardi mas dilanti di radio pa purba yuda ku algu, algu ku a bai kompletamente robes, algu ku a brua henter e Boneiru, e historia ku nos a pasa dor di dje komo hendenan ku tabata dominá i kontrolá pa un poder nos mester haña e kaminda pa kana pa emansipá i pa sigui kana dilanti i logra nos felisidat, nos desaroyo, si nos desaroyo nos mester realisá. Ku nos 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 nos. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru me. Si nos ta kai afó, señal ta malu, pero nos ta sigui hasi esfuerso anke AI a yega mundu i ta kontrolá tur kos. Un simpel programa di pa djis informá tin bia ta bira difísil. Pero nos ta hasi nos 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 best i nos lo sigui hasi. Over di Boneiru den kuadro internashonal sobra situashon na Boneiru ku asuntu politikonan na Boneiru. Un tempu kaba, mes un tempu kaba, for di dies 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 el a kambia drástikamente kaminda ku e triki ku e politikonan a hasi ku e boneriano tabata nan a bisa nan ku ami ami ta vota pa mi anteori ami ta representante di pueblo ami ta bira miembro di konseho insular. Anto nos ta forma un gobièrnu pa Boneiru, anto e gobièrnu i tin deputado pa Boneiru. Sí, esei tabata na 2010, dies di òktober 2010 esei a kambia. Kiko a kambia promé ku dies di òktober 2010 i despues di dos mil dies di òktober 2010 a bin un kambio masha grandi mes ku no tabata no ta no ta no por a sosode ni den contexto mundial, pasobra na mundo algo un cambio asina no por, pasobra algo contra contra tur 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 decencia y ley y regla y tratado y derechonan humano esei a sosode, pero ta nada, pasobra nos lidernan politico no a conta e pueblo, no a splica e pueblo kico a pasa realmente na 2010, dies di october. Loke a pasa ta cu. E gobièrnu ku e pueblo ta vota p'e, e hendenan ku ta vota p'e ku tabata nan amigu, tabata nan famia, tabata nan, nan tabata loyal na ne pasobra nan tabatin koló kòrá, nan tabatin koló bèrdè, prinsipalmente e tempu ei nan no splika nan ku ku bo ta vota pa mi pero mi no por, mi no tin mesun poder ku mi ta tin promé ku dos mil dies dies dies. Anto pero si nan a keda ku e mesun nòmber, nan a bira nan a bira Konseho Insular bèk, nan a keda Konseho Insular i tambe nan a keda komo deputado, pero nan no ta tin poder mas. Dos kos prinsipal, nan a kita Hulanda òf e e politikonan boneiano a entregá e poder di pueblo, no ta poder di politiko e kos aki ta dano, ta poder di un pueblo, si un pueblo ta. Demokrasia, demokrasia ta di pueblo, no ta di lidernan. E lidernan boneiano entregá pueblo su poder bèk na Hulanda. Anto ke a pasa? Nan a keda yama nan mes deputado, nan a keda yama nan mes miembro di Konseho Insular, asta nan a kuminsá paga nan masha hopi sèn mes, pasobra promé Konseho Insular no traña sèn. Kiko? Dikon? Pa tene nan kontrolá. Tene nan bou di dominio i control di sen i i i comesa i e sistema holandes. P'esei nan a paga nan mas hopi sen mes. P'esei ora hende bira deputado, manera bo ki e eleccion a caminda, dos aña prome cu eleccion nan bula afo. Nan bula for di otro manera, nan traha tur sort di storia pa kere bo, pasobra nan e dos añanan ku a sigui ki nan a sigui kobra salarios. Anto pero tambe esunnan ku nan a pone nobo tambe bai kobra salario. Ke mei ta kuater, sinku hende den politica ku salario grandi ku henter grupo ora nan split, ora nan kibra frakshon bira intermediario nan kada un haña nada di sèn ku nan tin promé. No ke esei ta malu. Esei ta e problema. Dikon e ta e problema? Pasobra nan no tin poder. Hulanda a nan a entregá nan poder, ke men nan por hasi lokual nan por hasi promé ku dies dies dies, pero nan a keda ku mesun nòmber komo deputado, komo konseho insular, komo komo tur e konan ku nos a splika dje, pero sin e poder ku nan ta tin promé. Anto einan e pueblo di Boneiru a den un trampa. So nan no sa, nan sigui papia hasi mesun kos, e deputadonan tambe, hopinan ke politikonan tampoko no sa, paso nunka nan mes no hasi nada, ta hendenan trae kortina ta dirigi nan i lo sigui dirigi nan, paso nan mes no buska pa lesa net net nada, nan mes no buska pa buska yudansa internashonal, paso ku ta un ta un ta un asuntu internashonal Boneiru hañ'é den despues di 2010, prome tabata asuntu interino. E ta yama gobierno interino, e ta asuno antiyano, pasobra tin gobierno antiyano, pero tur cu nan a worde kibra. Pero anyway, awe tardi mi a bin pa papia over di un otro asunto, pero mi a start asini pasobra mi ta mi so e tardi, Seti no por, no ta yega logra, pero nos ta combersa y cada bia nos combersa esunnan cu scucha mi ta sa cu nan ta haya algo nobo. Of nan ta haña rekonfirmashon di algu ku nan tabata pendiente, nan ta duda den dje, pa nan sigui haña forsa pa sigui build up nan mes. Abo ku skucha bo ta build up bo mes, haña forsa pa komprondé kiko ta realmente ta pasando na Boneiru i kon bo ta pensa pa abo por yuda, yuda pa e kambio, yuda pa skapa. Skapa, lokual nos ta hasiendo aki, bo skapa e pueblo boneriano, skap'é, pasobra e ta den un den un un direkshon pa wòrdu eliminá. Ora mi papia asina hopi hende ta kier papia, ai no, pero ami ok si, mi a sinti si, pero no wòri, mi ta kere ta teribel, no, lokual ku a pasando ku Boneiru, ta meskos ku mi a splika nan hasi ku e. E e funcionnan na na kel cu mesun nomber e ta pasa silenciosamente stap pa stap a traha un ley chikito cu nan traha un ley maya nan ehecuta esaki tiki tiki na kitando tur bo derechonan cu bo a haya na despues di guera mundial bo a haya di Nacionnan Uni y Comunidad Internacional a duna bo derechonan. Pero nan kitando nan. Bo sa di nan, pero nan kitando nan sin bo sa pasobra ora bo bo hasi algu anto bo bai buska drechi bo no bai nunka minda pasobra nan a kita nan. Anto esei ta e e realidat amargo ku a realidat duru ku nos ta bibando na Bonaire den momento aki. Anto dianan aki ta dianan nos ta eksperensiá e sistema kolonial ta funshonando A la mil maravilla pasobra si dia nan ta discusion over di di deputado cu ken cu gobierno cu cua deputado cu gobierno cu ta bou di dominio di un otro pueblo dominio di un otro gobierno no ta democracia no nan por bin papia nechi hendenan cu ta tin bon bon tabata bon mira of of loke sea. Na pone nan bek nan, pero nan ta bou di control externo, bou dominio externo di otro pais. Esei no ta democracia. Esei ta humillacion y manipulacion, abuso di inocencia di un pueblo humilde. Esei ta sucede na Boneiru cu e politica, politiconan haciendo cu e pueblo boneiano. Pero nos ta sigui, nos ta sigui lucha. Nos ta entregá, e ta duru, e ta largu, manera hopi hende bisa, pero e ta mesun largu ku e kuatroshen añanan ku nos ta dominá sin niun hende por a logra hasi algu pa kambia realmente, duna nos e forsa, duna nos e derechonan ku nos meresé i nos tin na Boneiru. Tampoko e lastu 70 añanan den statüt ku bou di Hulanda. huntu den Antias despues nos lidernan a laga e pueblo na kaya. No, den ki forma? No duna bo trabou, no duna bo tereno, no duna bo permit. Pues awo bo ta ripará ku nan por duna bo trabou mas? No, pasobra ta Hulanda, RCN, ku ken ku ken ta disidí ken ta traha na Boneiru. Sí, sè, ta traha den su gobièrnu. Anto esunnan ku stima pueblo di Boneiru, ni mas ku nan a bini di Kòrsou, Aruba òf di Hulanda, nan no por traha na Boneiru. Tur, tur ámtenar, tur hende drenta Boneiru pa traha, ta hendenan ku tin kunes ku e pueblo boneiano, anto nan a hasi esei. Esei ta parti di nan, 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 nan e, e parti, kon nan ta yama e? Ora ku bo solisitá, e solisitatiegesprekken. Bo pasa den varios fase pa nan sa ku sigur sigur bo no ta bai yuda boneriano, anto ora bo bai tra na Boneiru. Ta bai Boneiru manera yenando bien di hende ku no su nan interes no ta e boneriano. Esei ta otro topiko pa otro biaha, pasobra mi bin pa papia over otro kos. Pero mi sali asina aki pasobra e kon aki ta inspira bo pa splika e realidat di Boneiru awe. Of djaluna, tur djaluna nos lo ta ei pa sigui hacié, nos a bin ta hacié pa tempu. Bon, awel mi ta bai sigui ku e idea di programa djawe tabata pa nos papia over di dos, komo dice, dos tema of dos kosnan ku sostene Nashonnan Uní. Ku ta importante pa Boneiru, pasobra Nashonnan Uní kaminda nos ta nos ta konsentrá aktualmente e kaminda ku nos ta buskando un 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 e e e manera pa bai yuda Boneiru su pueblo bèk ta via e mekanismonan internashonal ku tin spesialmente pa yuda un pueblo manera Boneiru. Sí, un pueblo ku ta bou di kòntròl i dominio di un di un poder nan yama atministrativo oropeo, sí, oropeo e ta, sí. N ta mensena nan ku bo no, ta hendenan ku den pasado resien, no pasado leu, tabata esunnan ku a kontrolá, dominá, hasi tur e asuntunan ku yunan ke papia hopi djei. Si, pero mi ta bai den direkshon e tardi pasobra mi a laga esei fria un ratu pasobra disi tabata tin e promé di yüli nos a komensá basta, pero nos no kaba komensá hopi dje e historia ku no a konta e pueblo, nos a sigui kont'é pa bai komprondé. I e grupo aki, e Nashonnan Uní, tin vários parti. ku ta importante pa pueblo boneriano i nos ta probechando, no probechando, nos ta hasiendo nos nos trabou, esaki ta nos trabou, ami ku Davika i Cesar ku ta di e presidente di Bonaire Human Rights, nos ta ta den riba den forumnan na Nashonnan Uní pa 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 purba duna informashon i mas tantu posibel over di Boneiru su situashon. Boneiru nifiká e pueblo boneiano ku ta bou di un situashon ku no ta di akuerdo, no ta kuadra, ta kai leu bou di e normanan internashonal aprobá i ku ta normal pa pueblonan manera nos. Anto esei ta ta duna nos e derecho, sí. Derecho di por papia pa nos mes na prome lugar, pasobra ta asunto di derecho humano. Ta e unico boneiano cu no ke pa mi papia p'e, ta pasobra e no ta humano, pasobra tur humano tin derecho, nos ta papiando over derecho humano. Mi sa cu hopi politico of gruponan na Boneiru of hasta agentenan na Boneiru tin problema cu nos papia, ah bo papia pa Boneiru. Bo ta pa ken? Papia pa ken? No, mi no papia pa Boneiru, mi a papia pa derecho humano den boneriano. Anto si bo ta rabia pasobra mi a papia over di derecho humano, pasobra bo no ta humano anto? Of kiko bo ta? Bo ta boneriano anto? So boneriano, bo a yama bo mes, anto bo no ta humano, e ora si mi no papia over di bo, bèrdat? Pero tur hende ku ta lei isla ei tin derecho humano y nos ta papiando riba e nivel ei. Nos lo sigui papia tambe pasobra nos tin e derecho di papia riba derecho humano. Esei ta asina simpel di kita. Awel den kuadro ei tin awetari mi tempo bula kaba so mi ta tin dos kos pa papia over di dje pero mi bai direktamente den un di nan ta e konferensia di e konferensia mundial di muhé hende muhé ku Nashonnan Uní a ta tin ta organisá i institushonalisá pa empoderá hendenan muhé i mucha muhénan. Esei ta algo ku nos ta tene over dje tantu na Boneiru, o kasi menos ta tene den nivel aki na Boneiru, pero ta algo importante pa mundo, pasobra hende muhé ta e partinan mas esensial di desaroyo di un pueblo. Nan ta e pilar mayor di un pueblo, su su edukashon, su desaroyo, su su parti moral ku tur kos. Anto den kuadro ei tin un tin un Nashonnan Uní a pa yuda hasi e mundu mas mihor, esei ta e idea, si, pa yuda hendenan ta mas felis, ta hasiendo tipo di kreando tipo di institushonnan bou di dje. Nashonnan Uní ta institushon di guera so ku nos ta mira. Anto tur hende a bisa esei ta lokual ku nan mira ora ki tin e guera na Palestina i kasimente Nashonnan Uní ta paralisá. Esei ta un un di e partinan ku Nashonnan Uní tin pasobra aiden tin veto. Veto nifiká ku anke ku tin dies hende den e reunion ku ta miembro, Nuebe vota pro, esun ku dun veto ta bisa no, anto e kos no ta bai dor. Anto den Security Council, nan yama e Conseho di Seguridat Nashonal, tin veto. Den dje tin e paisnan manera Merka tin veto, Fransha tin veto, Rusia tin veto, China, paisnan super power nan yama nan, tin veto. Ta p'esei, pero esei ta esun nan papia wi dje pasobra hendenan no ke pa yuda konsientisá e asuntu. Pero ai den ta tin feito. P'esei mes e hopi di kosnan ku a pasa ainan den e asuntu di Palestina a tumando lugá pasobra nan tin feito. Pero esei no ta e e institushonnan ku nos nos ta papiando ku dje, nos ta luchando pa Boneiru haña kai bou di dje pa haña su derechonan. Aide no tin veto den su caminda nos a bringando p'e. Na tur hende tin un voto igual. Tur hende nifica no tur pais. E mesun un voto cu Merca tin, Francia tin, Hulanda a usa nos pa un voto ey. Un ta su voto, esa di nos tambe, pero na nada, te abusa, la abusa di dje. Constantemente mundialmente riba nos custilla, pero e mesun vote tambe un paisnan den Caribe chikito asina ki mas Saint Kitts tin. Si, of un isla den Pacifico manera Tuvalu cu Nauru cu tin apenas tres mil hende biba riba dje tin mesun voto cu nan. Ke manera ay den parti democratico di nacionnan cu nos a andando den dje, ta ay den nos a luchando, ta ay den nos a papiando, ta ay den nos a buscando derecho de boneriano. Anyway, entonces e conferencia mundial di hende muhé a na na 1995 a ta tin un ku nan a deklará hasi un deklarashon di Beijing, pasobra a tuma lugá na Beijing na China, anto e dei tabata un parti kaminda a traha un plan di akshon pa pa move e agenda nan bisa di e igualdad di muhen. Anto despues dje nan hopi cos a pasa na mundo den e cuadro di mester hende muhen. Pero dicon muhen den cuadro di Boneiru na e momento aki de locual cu nos ta nos ta nos a logra a presenta a papia over di dje of of entrega of a haci statement esei nos ta papiando un rato di dje awe tardi ta cu ya e ta algo cu Nan a traha varios areanan critico cu nan mester a cubri, di educacion pa salubridad, no violencia y participacion economico y liderazgo politico. Den e cuadro ayi. Nos ke splika manera esun di Boneiru, ya, esun di Boneiru ta ta hopi, komo si ta hopi hopi fásil òf hopi simpel ku nos por trese den kuadro di Boneiru ta ku nos e por mira awor den konteksto ahi bo bisa ku pa avansá e liderazgo i partisipá aktivamente den bida polítiko i sivil, esei na Boneiru ta algu ku ta moviendo basta aña, esei ta hopi partisipativo i tambe pero parti ku nos ta hañando problema ku na e momento ki ta ta e parti kamin pa sigurá ku e bos di hende muhé ta sentral. Di desaroyo sustenibel. Ai ta e palabranan ku a trese problema na Boneiru, nos ta ke papia nechi, hasi nechi, pero e problemanan ku nos tin na Boneiru ta pasobra e puntonan aki, e puntonan aki ta kardinal. Si bo ta deputado, si bo ta miembro di Raad òf Konseho Insular, representant di pueblo, anto di koi hunga, mi a yama koi hunga pa usa palabra di spek en bon, bo no ta yuda e pueblo ku nada, bo ta yuda tene e pueblo mal guiá, mal informá, hasta manipulá, bo ta parti den manipulashon di un pueblo. Esei tin ku stòp. Bo no por sigui laga e pueblo kere ku bo ta represent'é òf ku bo ta gobernante. Bo no ta ora ku otronan di otro lugá ta disidí pa bo, tin poder riba ti bo. Esei no ta demokrasia. Esei ta subordinashon. Esei ta e palabra grandi kolonia, pero kolonia us'é na e doló e kabes, pero pero esei ta lokual a pasando na Boneiru, anto esei e muhé boneriano, e hende muhé boneriano mester un ròl pa nos yuda kambia e kos aki bèk, pasobra un parti dje ta den edukashon, por ehèmpel, si bo sigui mal edu nos yunan no wòrdu eduká, no haña edukashon apropiá ku ta sigui tene nan bij, sigui empoderá nan nan ku nan entidat, ku nan kultura, ku nan sistema di bida, bo ta bo ta pèrdí. Esei ta sucediendo na Boneiru, pasobra kasi niun e sistema di edukashon a wòrdu kambiá pa no eduká e boneriano mas, pa e no tin posishon mas den futuro, pa e ta den skol sí, pero den skol nivelnan mas abou pa no tin lidernan, no tin posishonnan di liderazgo. Anto p'esei Isla Bonaire yenando yen yen di hende, pero sin boneriano. Dikon? Pasobra nan ta wòrdu sistematikamente tene afó. Kaba nan a kabando ku e pueblo boneriano, anto tanten un par di deputado, un grupito na Bonaire ta kore al drai rònt, drai rònt. Anto aki e palabra duro bin. Nan a bis'é tardi pasobra e koki ta sigui bira bai den direkshon aki. Mi ta sigui splik'é di manera ki tambe te dia nos komprendé. Nos ta un grupo grandi ta luchando na Boneiru papiando over e kambionan klimátiko. Sí, ta un realidat mundial. Sí, ta un realidat mundial. Pero realidat di Boneiru, lokual ku e deputado ku a baha aki di Sicilia, ami a siguié, ami tabata den un konferensia internashonal di Nashonnan Uní na Antigua aña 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 pasá, sí, kaminda nan Sicilia Hulanda pone Sicilia sinta dilanti den un un panel splika na Boneiru, sí, papia di Boneiru, splika ku Boneiru awaseru a kai. El a bai laman, manera prome bia awaseru a kai na Boneiru, anto a bai laman prome bia, anto daña e koralnan, e koralnan a bleach, ku tipo kosnan asina. Ta un berguensa tristu pasobra Boneiru su problema ta grandi. Awela awela Cecilia bai, Cecilia bai, pero mi a splika esaki p'esaki ku el a wòrdu usá dor di Hulanda, dor di politikonan boneriano ku Hulanda, pasobra ta nan bisa nan kina tin hasi ora nan sali for Boneiru, i nan pèrdè oportunidat di bisa Boneiru su problema. Kiko ta pasa Boneiru? Boneiru su problema no ta bleach di koral. Boneiru su problema ta blichmentu di e pueblo boneiano. E pueblo boneiano a cambiando color. E tabata un color antillano, caribeño, scur. Awor ki pueblo Boneiru a bira bleach bleach. Esei ta e problema di Boneiru, blichmentu di Boneiru, no blichmentu di coral di Boneiru. Esei ta cabando, anto nos tin problema na Boneiru pasobra nos ke papia over di e kosnan aki, ami sa bis'é. Pasobra tin bis'é, pasobra e tin hende ku komprondé e kos aki, tin hende por yuda kambi'é, pero si no papi'é mes, sigui brua nan ku tur dia ku un otro breaking news, otro otro noticia, sorry breaking news, nan ta pa pa e pa e emisora, noticianan tur dia ku ta sigui brua nan ku ta no ta noticia, ta propaganda politico estatal hulandes, ta locual ku ta sali tur dia, nada di haber ku boso derecho como boneiano, nos derecho como boneiano. Enton ami papia y lo sigui papia bay. Bon, den cuadro ey nos ta nos ta na Nacionnan Uní manera a splica cu nos a haci un intervencion, nos a nos a publica un statement aden y esey a wordo haci pa medio di Davika Bisesar cu ta cu a cu a participa, ami ta participa si pero Davika esta como muhe na e e na e cumbre. A cumbre tuma lugar caminda cu a por a e tabata yama e interactivo di multi stakeholders ke men di cu por a haci declaracionnan di varios tunen di rond mundo ta pa por a discuti y haci declaracionnan y den nos den nos cuadro nos tin un mensahe cu nos ta manda tur biaha pa sa cu unda Boneiru ta. Kiko ta asuntu di Boneiru? Pa tur hende ta haña shòk, pasobra nan sa, ha? Boneiru? Nunka nan tende dje? No, nunka yo no tende Boneiru. No! Ta bèrdat, nunka yo no tende Boneiru. Hopi nan vários nan a tende di Aruba, ora ku mi sa, ah, Aruba, ah, si, nan a tende Aruba. Pero Boneiru, never. Pero anyway, awor aki si, Boneiru ta mensha, ta p'esei mi mira masha karera tin e tempunan ku a bini den riba tereno na Boneiru, na Caribe, tur e islanan, na careda nan ta pa bai cuminsa con por drecha, haci, cambia, tuna sen, splica ken yen cos Hulanda ta splica dianan aki, no nada, laga splica pasobra nos tambe splicando aki banda nan pa nan drecha splica na Boneiru y islanan. Pero anyway, ta bai pa e nos e declaracion di Bonaire Human Rights y mes e ta. David a David a a present'é, e ta bisa asina aki, Boneiru ta un isla chikí den Karibe ku ta kontinuá ta enfrentá desafionan severo bou di un sistema kolonial. Pero, apesar di e opstákulonan aki, nos ta trahando duru pa konstrukshon di un futuro kaminda nos muchanan i hubentut por krese ku dignidat, igualdat i konosementu di nan derechonan. Nos programa di derechonan humano pa hubentut i mucha ta dediká na edukashon i empoderashon. Nos te kuminsá e aña eskolar ku ta bini, sigui te 2030, nos ta lansa un seri di inisiativa enfoká riba hubentut, trahando huntu ku komunidat pa medio di sosiedat sivil, organisashonnan, iglesia i otro plataformanan lokal. E meta ta pa siña e generashon nobo prinsipionan fundamental di derechonan humano, igualdat i partisipashon sivil. Nos ta kere firmemente ku edukashon ta e fundeshi pa kambio real i duradero. Sí, mi ta ripití, nos ta kere firmemente ku edukashon ta e fundeshi pa kambio real i duradero. Nos lo entrená tambe edukadónan pa propagá balornan di derechonan humano den henter komunidat. Esaki ta inkluí preparashon di edukadónan pa yuda studiantenan pensa krítikamente, komprondé hustisia i derecho i respetá diversidat pa nan por bira lidernan elevá den e komunidat. Sin embargo, nos ta hasiendo esaki ku nos ta enfrentando, sin embargo, nos ta hasiendo esaki miéntras ku nos ta enfrentando desigualdatnan struktural profundo. Por ehèmpel, na e úniko skol sekundario na nos isla, nos muchanan no ta permití nan derecho humano pa haña lès den nan idioma materno, papiamentu. E sistema di edukashon ku ta dominá pa Hulanda, dominá i kontrolá pa Hulanda, no ta reflehá nos entidat o nos konteksto kultural i esaki ta mina desaroyo i derechonan di nos yunan, nos muchanan. Pa e motibu ei nos ta sigui lanta nos bos internashonalmente, no solamente pa Boneiru, pero tambe pa komunidatnan kolonisá i marginalisá den Karibe. Komo miembro di Komishon di Reparashon di Caricom i komo organisashon akreditá na Nashonnan Uní, nos ta forma aliansa i kolaborashon ku partnernan regional i internashonal pa promové hustisia, dekolonisacion i empoderashon di hubentut. Nos ta hasi un yamada na komunidat global pa rekonosé ku dekolonisashon i hustisia pa género ta profundamente konektá. Sin derecho pa outodeterminashon, derechonan di nos muchanan, spesialmente mucha muhé, lo keda semper na peliger. Bonaire Human Rights Organization ta komprometé pa tuma pasonan balente pa siña, empoderá i protehá e hubentut. Pero nos no por logra esaki nos so. Nos ta haci un yamada pa solidaridad global pa garantisa cu ningun mucha, si, ningun mucha y ningun comunidad no wordo laga atras. Don't leave no one behind. No laga niun hende keda atras. Esey ta e lema, un di e lemanan principal cu Nacionnan Uni ta usando, comunidad internacional ta usando, no laga niun hende keda atras. Awel, nos awor aki, nos constantemente nos ta bisa si. Na Boneiru, un isla den Karibe ku yo no sa di dje, a laga nan atras. Nos ta tras. Dikon? Pasobra nos no tin demokrasia. Nos derechonan no tin hende pa para pa nan. Pasobra hendenan ku nos a vota p'e no por representá nos kontra un poder mundial ku a kita e derechonan di e pueblo ei. Esaki ta lokual nos ta splikando, esaki ta un deklarashon ku a lanta Atencion a duna e Boneriano un posibilidad di un bos caminda pa tende over di dje y haci pregunta over di dje y ta conversando over di nos na mundo awor aki. Si, esai ta un di e temanan djawe tardi cu tabata e e asunto cay bao di derechonan of riba e parti di woman, nan yama e. Hende muhé di Nashonnan Uní ku ta un parti importante ku nos ta tene hopi dje na Boneiru asina fásil, pero Hulanda si us'é pa ora ke kolektá sèn na nòmber di Boneiru, pasobra nan bisa Boneiru, ora nan bin hasi entrevista ku hendenan na Boneiru nan no sa pakiko nan hasié, pero Hulanda traha rapòrt bunita grandi esunnan ku pa Boneiru nan ta usa e rapòrtnan ke traha bunita e bai kuné. Nashonnan Uní bai tuma sèn. Hopi sèn, anto bin bisa e politikonan di Bonaire, ku e pueblo bonaiano, ku e gruponan na Bonaire, ku e tur hendenan ku bisa ku Hulanda bon a trese sèn, a regalá sèn. No ta Hulanda su sèn e regalá, no ta regalá tampoko. Sèn ke bai tuma na e foronan aki, na e lugánan aki, na nòmber di e hendenan boneriano ku no ta mira esaki ei nunka, lokual nan mira ta mas desaster tras desaster, asuntonan ka kambia. desfavorabel pa nan, nan tenga yena e isla ku otro hendenan riba e kostia di sèn. Bo kere ku ta sèn di Hulanda e manda hendenan ei bin biba manera un rei na Boneiru? Nunka e bo bida. Pasobra nan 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 ta pichi, nan usa nan sèn wise wise wise. Aki ai nan a bai tuma e sènnan via e tipo di foronan, pero esei nos ta papia ku nan aki pa hendenan bira konsiente ku e sènnan ku a trese Hulanda, trese Boneiru no ta sèn di Hulanda no. Sènnan a bai tuma na bo nòmber. Nomber di bo problemanan ku nan enkaba dje mas i mas na Boneiru, nan ta bisa ku mester yuda bo, nan bai tuma esnan pa yuda bo. Anto kon a yuda bo? Yena e isla ku hende, kita derechonan for di bo, awor ki bo tin bai paga pa tereno, bo tin paga pa kiko, pasobra bo yunan por yega na kas nunka mas, òf tereno nunka mas, si bo no ta bon pará manera nan. Esei ta e realidat no bibando Boneiru. Bon, esaki ta otro, den otro biaha papia mas detayá over di e kosnan aki. Pero awor ku mi ke bai riba un otro tema ku nos a kombersá over dje, ku nos a atendé resientemente ta Dia di Pueblonan Indigino òf Pueblonan Nativo. Esaki ta un tópiko tambe masha straño ku nos ta papia over dje na Boneiru, pasobra nos lidernan nunka no ke papia over di e kosnan aki. Pero ta algo ku nos tin derecho komo un pueblo. Nos por bai kaba na nada komo un pueblo, no por destruí nos kultura sin nada sosodé pasobra ta Hulanda ta manda hende, anto politikonan na adaptá na Hulanda, na bleach Konseho Insular, bleach deputadonan, bleach gobièrnu, bleach tur ko. Na lugar lugar e bleach di koral, na bes e bleach tur ko pa kila adaptá na Hulanda su kaminda ke kana. No, e pueblo di Boneiru no ta hulandes. Nos tin nashonalidat hulandes, nos tin pasport hulandes, ku nos tin derecho na Hulanda wòrdu obligá pa duna nos. Pero nos no ta oropeo, nos ta karibense, nos ta nativo, nos ta papia papiamentu, nos ta kome funchi, nos ta kome piská. Sí, ta na nos kultura ta, dja na nos a bini. Anto si bo perde kos ei, bo perde tur kos. Anto nan bes ta hasiendo e ora aki ku nos. P'esei ta e kua di Dia Internashonal di Pueblo Nativo ku tabata a nuebe di ougùstùs, tabata un dia ku a pasa wikènt, pero nos nos ta laga e pasa bei forbei sin yuda duna un tiki di informashon pa yuda konsientisá, sí, konsientisá tur kosnan ku bo a papia awe. Yun di e lidernan na Boneiru, ni politico, ni di comunidad, ni esunnan cu a hunga watchman p'e politiconan, esunnan cu riba Facebook cu kibra tur cos cu a papia sin tin facts, so nos cu facts nos a papia tur cosnan, nos papia cu bo wak nan, ta facts nan ta, hechos, ta politica nos ta haci o nos ta trece informacion cu a sconde pa pueblo, esey nos ta haciendo, pueblo haña forsa pasobra ora e sa. E mes por pensa pa su mes. Bon, den kuadro ei e Dia Internashonal di Pueblonan Indígeno òf Pueblonan Nativo ta algu ku ta wòrdu atendé globalmente, pasobra nan tin desafionan partikular ku mester tene na bista den derecho di riba tera, riba bo riba bo teritorio. Boneriano tin derecho pa haña Tera p'e biba riba dje. Awor ki nan ke bende bo e, ta abuso esei ta. Kon? No, ta un abuso. Un biaha mi mas, un biaha mi bolbe bek den un programa mas direkto over di asuntu di tera aki, over di tereno. Si. Pero tambe otro partinan di autodeterminashon, otro parti ta e sobrevivencia cultural. di hustisia sosial, esei ta ta parti di temanan, ophetivonan toka di Salbador ku ke desaroyá nan. Si a bin di tur hende di afó, mas a bin ku tur hende nan a splika bo kiko ta pasa, anto desaroyá nan, nan desaroyo ta kibra, destruí. E desaroyo ku nan trese. Pero pueblonan tin dia, nan a pone dia, pero tambe tin un kombenio internashonal di pueblonan nativo ku tin derechonan ku nos a kai, ku nos a kai bai dje, pero ku ta wòrdu usá. Pueblo boneriano ta un pueblo nativo, si, pasobra ami, si bo bisa mi ta kua ta mi lugá ku mi ta bin di dje, kua ta e pais ku mi ta ku ta di mi, Awe bai awe tardi. So tur hende na mundu tin un derecho di un. Ta Boneriano so a bisa mi ku Boneriano ta Boneiru ta di mi. Ta di ken tanto? Kua luga di mi na mundu? Tur hende tin un derecho di un luga na mundu. Boneriano, ami a nase na Boneiru, mi mama a nase na Boneiru, mi bisawelonan ku welonan a nase na Boneiru. Boneiru ta di nos. Òf bisa mi kua luga di mi. Bo por esei ta e abuso politikonan i lidernan a hasi ku e pueblo boneriano. No duna nan e forsa pa pa bisa seka di bo defendé, bringa p'e, bringa p'e ku tur forsa pasobra dibe ta. No laga mi ngaña bo ku Hulanda trese sèn pa bo. Anto biba tal biba pal no ta berdad den asunto di derecho internacional. Hulanda tin derecho pasobra la col e obligacion pasobra la colonisa nos. Anto e tin la colonisa nos p'esei e tin e deber di deal cu nos awor. Esaki ta derecho di ley internacional a oblig'é. No ora ke ke pone sèn ku ta di dje pasobra ta sèn ke kue na Nashonnan Uní, kue na Union Europeo, kue na tur e lugánan ei, anto mi bisa boneiano a bin yuda bo ku sèn di otro hende. Ta mes e e e asuntu di Sinterklaas ku Zwarte Piet, fulano a Sinterklaas, e politikonan boneiano, ke lidernan boneiano laga pueblo kere ku nan ta Sinterklaas. Esei ta nos problema na Boneiru. Bon, e Zwarte Pietnan no sa ke nan ta kaba pasobra ta nan te pueblo boneiano dominá te awe, so nan no a bai. Nan bai Spaña no, nan a keda Boneiru na sintá den tur e posishonnan a spliká bo tur dia te ta Zwarte Pietnan. Lo bai mi bisa asina pasobra a yega un momento tin papia kosnan dirèkt. Bon, den kuadro nos a kòmbersá tin un un e pueblo indígeno tin un komuniká di prensa ku nos a manda tempu bula mi bai resé rápido pa den e kuadro di Dia Mundial Internashonal pa Pueblonan Nativo, ta un apelashon internashonal di Bonaire Human Rights na e komunidat internashonal. E ta bisa asina aki, Na e konmemorashon di Dia Internashonal Mundial di Pueblonan Indígena, nuebe di ougùstùs, nos ta hasi un apelashon na komunidat internashonal pa para den solidaridat ku pueblo nativo di Boneiru. Den nos lucha kontinuo pa hustisia, dignidat i sobrebibensia. Nos entidat, kultura i derechonan fundamental ta bou di menasa direkto. E status polítiko aktual di Boneiru ta kita i trapa nos protekshon ku ta garantisá bou lei internashonal pa nos pa teritorionan sin propio gobernashon. Nos ta hasi un yamada urgente global pa sostené nos esfuerso pa pone Boneiru bèk riba e lista di teritorio no outónomo di Nashonnan Uní, un paso krusial pa protehá nos pueblo for di eliminashon polítiko i ekstinshon kultural. Awe nos ta yama atenshon urgente riba e dominio kontinuo i kòntròl kolonial, negligensia sistemátiko i e eliminashon kultural ku e pueblo nativo di Boneiru ta sufri bou di gobernashon direkto di Hulanda. E dia aki, basá riba rekonosementu global di inhustisianan históriko i e prinsipionan di Deklarashon di Nashonnan Uní tokante derecho di pueblo indígena, ta eksigí pa haña rekonosementu di pueblo original di Boneiru, nan entidat kultural, soberania históriko i derechonan natural i legítimo di nos propio tera. Papiamentu, nos idioma nativo i un pilar vital di nos kultura, ta intenshonalmente marginá, trapá den sistema di edukashon pa aselerá eliminashon di entidat, identidat, pa eliminashon di identidat nativo. E poblashon nativo di Boneiru ta enfrentá un situashon gravísimo ku ta empeorando rápido. Den pasado, promé ku 2010, nos tabata mas ku 80% di e poblashon. Awe, awor, aki nos a bira un minoria marginá di ménos ku 30% riba nos mes isla. E kambionan demográfiko alarmante aki no ta reflehá solamente eksklushon i desplasamentu, pero un desmantelashon kalkulá di nos eksistensia komo pueblo. E momento aki ta un oportunidat poderoso pa amplifiká nos demandanan pa dekolonisashon, pa outodeterminashon i pa supervishon internashonal. Miéntras ku nos ta halsa nos bos pa pueblo di Boneiru, nos ta buskando dignidat, rekonosimentu i hustisia riba nos propio tera i tera di nos ansestronan. Nos ta hasi un yamada na komunidat internashonal, defensornan di derechonan humano i siudadanonan global, alsa boso bos, sostené Boneiru, yuda nos restorá e kaminda pa outodeterminashon i protehá nos herensia. nativo indígeno pa generashonnan ku ta bin. Futuro di Boneiru ta dependé di esaki. Esaki ta un komuniká di prensa ku nos a manda pa pueblo di Boneiru, pero tambe la bai pa komunidat internashonal pa nan sigui manda e señalnan di SOS, e señalnan di problema ku nos ta na Boneiru ta den. Si nan kapt'é, si nan sostené nos, nos tin chèns di skapa komo pueblo. Si no sosodé, polítikonan lo pidiu bin sigui vota, pasobra e hulandes tambe por vota. Na sigui splika bo, manera na splika bo tur dia na radio, televishon, notisia, ken baha komo deputado, ken subi komo deputado, pero na final de la kuenta nan so lo keda na final pa papia, anto sobra lo disfasé. Esei ta e e statistikanan. Anto awe sali mi a mira un kos a sali mi a chèns di dil kuné mes ku e e ta bai mas rápido ku nan a antisipá mes. Esei no te kaba basta tempu, mi a splikando basta tempu, pero naturalmente ami a papia, un grupo a tende mi, anto e otronan, e lidernan kuminsá yuda e pueblo lokual mi a papia ki tradusié, wak kon nos por skapa e boneriano, ku e pueblo boneriano sa ku nan ta haña voto di e hulandes ku por vota den 30 dia, ta papia nèchi, pero no tin ku nes. Pasobra e si lo keda haña voto. E sinan loke tene nan bisa so ta hende di Boneiru a den a den gobièrnu anto pa keda traha kapa tanten ku a kitando tur kos pero naturalmente esunnan ku a traha den gobièrnu nan lo tin hopi nan lo sigui traha pero sobranan tempu ta kambia boso tambe si yo mene ku ta algu planifiká nan mi ripití lokual tin den komunikado di prensa. E ta un desmantelashon kalkulá di nos eksistensia komo pueblo. No ta, e no ta pasando pa kasualidat. No ta kasualidat Boneiru yenando ku hende. No ta kasualidat e hendenan ku bin Boneiru ta hendenan ku no ke yuda e pueblo boneiano. Hendenan ku bin wak kon nan por biba dushi pasobra nan a duna entrada, nan ta nan ta aventurero òf nan ke mira nan mes futuro riba bo isla. Riba nos isla, den den nan kaminda nan ta, nan ta sinti nan felis, nan ke bin biba felis riba riba bo isla, riba nos isla, a kosto di nos desesparashon. Ant esei ta intenshonalmente e ta un un desmantelashon kalkulá di nos eksistensia komo pueblo. Esei mi ta bis'é den den riba den konmemorashon den konmemorashon anto nos yam'é. Un konmemorashon ku ta basá riba propaganda di e estado kolonisadó. Esei ta e e awe tardi mi kasa nos yegando akinan. Si tempu a yegando dos minüt na tin haña di di señal aki. Pues danki e e komo e señal a. A mantené, mi spera ku hendenan no a bandoná nos, a skucha, pasobra awe tardi mi papia hopi kos, so ta hopi kos tin riba nos kurason, pero hopi informashon tambe tin ku mi sa ku hopi hopi nan ku a sali awe tardi mi no sa kon e ta drenta pero mi manda nan tòg den aire, so mi no sa ku ki ta pasa mañan, ki ta pasa siman, pero a lo ménos bo haña chèns di skucha algu ku bo no skucha. Ora bo a wak notisia awe nochi, kucha mañan, ta mesun kansion di semper bo lo tende, ken a bula kura, ken a traishona ken, ken ta bira deputado, hendenan ku ta deputado prome bin bek, hendenan ku ta di unda a bira deputado, ku no tin nada di haber ku kon Boneiru ta bai skapa aki sinku aña, dies aña, nada di haber kuné. Sigui bai nan tras. Sigui skucha nan, sigui bisa ken bira deputado, deputado di kiko? Deputado nan di un pais, isla, un komunidat ku tin rèspèt ku dignidat, nan mester traha ku bo sèn i tuma desishon p'e. Esei ta humanidat, esei ta dignidat di un pueblo, pero nos no ta den, nos ta sigui hasi nos bèst pa sigui splika. Bon, yegando na final di un programa, mi a kere papia siña Rosea sin stòp. Mi tabata pensou, pero spera ku e tabata a kai na agrado, ku por a siña algu di e programa aki. Hopi kos ta tin ku mi mester a papia dje, pero mi a tuma tempu pa splika na prinsipio nos situashon den kuadro polítiko aktual. Mi ta kere ku el a yuda. I asina nos ta yega na final di un programa i sintonisá nos djaluna bèk na e mesun ora, mesun kanal, na mesun emisora, na mesun fuentenan pa un programa similar. Pasa un felis anochi. Chau chau.